Chwng le huk rok khaya ba. Buiko huk rok tongma jaga rogo hwnkhe ba akai se tongkhe bolongo haino se mwnwi tongmai tamo hukbo. Chini rok hwnkhe huk kwrwi khe ba rubber bagan mang chwng si wngkho tai jang si hino. Huk khai se maliya. Hello guys, lamsogo norokno haini hai ani YouTube channel o. O tini hinkhe o bazaro kisa phaijak. O hati rok kisa khaina phaimani. Hinkhe kisa sarik chwngwi thangkha tini, sanja chwngwi thangkha bazaro phaimani. Tini to bazar bariya, haiphano hati rok kwrwi kha hinwi phaimani. Hinkhe nogo rok bo samung tongkha, aboni bagwi kisa lerwi thangkha tini. Hinkhe naitongni chaya kwrwi ani video no. Puilani simi paithak jora phunukgano nokno. Tamna naiya. Hinkhe ko tabuk khe thok rok nana bagwi hapjak. Ko sapan rok thok rok nana hinwi kisa hapmani. Hinkhe motor rok kisa nakha, soybean rok kisa nakha ta. Hinkhe tabuk hinkhe ko mangso dogano hapmani, abono mangso rok se kwrwi kha. Oyang tok bahan simi se kisa tong sio. Hor bo wngkha bwla hinkhe borok bo aswk kwrwi bwla tini bazar bariya bwla. Aboni bagwi datino tok bahan rok bok bahan datino thamugwi paikha. Hinkhe omo songcha se tong sio, ayang tei khaksa digi to tongo no, ayang khe thangjak liya ang. Hinkhe yango naisino hinwi oro to gana bwla. Hinkhe oro nakha ta. Yang rok to tong kheno. Hinkhe aswk kwbang to naiya. Bo ajer no nanai. Chanai kwrwi bwla nogo chwng khoroknwi se. Nokni bai khwnwi. Hinkhe aswk kwbang paitang khainai ba. Hinkhe tabuk khe ko yang ani logi thani ani kakani bwsla. O tok bukur nana hinwi. O tok bukur naisinai ko. O tok bukur nana hinwi phaijak. O sai tongo. Hinkhe ang khe hor ba hinwi tok bukur tlangliya. Sainai rok nangnai bwla. Hinkhe bo khe tok bukur naisinai pho. Nini eko tok bukur sai tongo. Hinkhe ang bo tok bukur le thokjago haiphano naliya ta. Tabuk khe guys, ko mwkhwtwng bazaro haplaijak. Ko chakhumura kisa nanani hinwi nai. Tok bahan bai chasino hinwi chakhumura. Hinkhe abono yang yang nainaimani dogano. Ko aswk kwrak kwrwi. Ko kormo kormo hai mang se. Abo hai hwnkhe aswk twiya. Hwnkhe ang khe kisa kwrak nango. Aboni bagwi nai. Ko oro mankha. Motamuti omo kwrano kwchak wngwi tongo kisa. Hwnkhe kwchak wngwi tongkha hwnkhe twi wngo aboni bagwi nai. Hwnkhe omo se 30 taka pho dam wngwi thangkha chakhumura rok bo. Hwnkhe ang khe chakhumura bai thokjak hwnwi chakhumura nana naisingni. Hwnkhe aluk bai hwnkhe aswk chajakya ang. Hwnkhe tok bahan rok wok bahan rok nakha hwnkhe ang chakhumura mimung chajago. Hwnkhe hasing bo oro naisingni hinwi hasing kisa nakha. Hwnkhe tabuk khe ko lebu nalaina hinwi nai. Ko lebu saijak tongo. Ko soita oi 20 taka pho. Ko abono naon hinwi nailaima ta. Tabuk khe yang paibaikha. Hwnkhe tabuk khe ang phone recharge paijak ba. Phone recharge kisa khaiyani hinwi dokan haplaijak. Hwnkhe guys, tabuk khe ko nogo sokpaikha. Nogo sokpainai ko bazarni thaichumu thaisa tumani. Thaichumu dorom paijak hwnna bo. Hwnkhe abono thaichumu thaisa tumani abono ko chalaina bagwi ko rai tongo. Omo se 50 taka ma rwo. Hwnkhe dam wngmani. Hwnkhe chini yango le huk rok kwrwi bwla. Hwnkhe thaichumu rok kai maya bwla. Aboni bagwi ni Ma chaya hwnkhe abono chainai hinwi tubuphaimani ta thaisa. Guys, tabuk khe ko mamui songnani bagwi tiyar wngjak. O tok bahan kisa tubumani abono ko chakhumra bai chanai. Ang khe mui han rok tubukha hwnkhe jekono mangso rok tubukha hwnkhe ang chakhumra bai chajago. Hwnkhe alu rok bai khe aswk chajakya. Chakhumra bai khe kwtwi wngo aboni bagwi chakhumra bai mang chajak ta. Hwnkhe chakhumra hwnkhe vitamin bo tongla tamo hwnkhe bini oro vitamin C da tamjani tongpho. Vitamin A da vitamin C. Hwnkhe aboni bagwi ang khe chakhumra bai mang chajago. Chakhumra aswk thokjak la. Ang niji khud bo kaijak. Hwnkhe ang kaimani watwi o sogwi thangbaikha. Mar khe, mar khe hinsinani. Onek no sogwi thangbaikha aboni bagwi nai rarwi manliya. Hwnkhe morok khe to Shillong ni siba, borok khe tonwi mano. Chini omo hwnkhe local hwnkhe tonwi maya kwdwk. Pura ma rarwinai. Hai khe tonwi maya. Hwnkhe aboni bagwi nai phalwi mar baikha. Akhin 200-300 moto nwngnani bwthai. Hwnkhe bisi dam khe phalwi manliya. Haino 50 taka, 60 taka rok. Baksa 20, 30 mo hai khe ma phalkha ta. Ko tabuk khe tei polasa suna nai tongo. Ko waisa hwnkhe belai nungra hai wngla aboni bagwi no waini susin hino waini suka. Hanse bazaro tam hwnna hanse kwlaijak tongmani rok ba. O jekunu jinis no waisa bai sugwi wngya, waini sui chana nango. Aboni bagwi no waini suka ta. Nari. Ko tabuk khe yang subai akubaiwi tabuk hasing tobwi tongo. Hasing riya hwnkhe ang tamjani bahai hai wngjago aboni bagwi no hasing rwna nango, hasing khe mangsoni bahai chano. Aboni bagwi no hasing ma rwo. Tamo hwnkhe ang o thangnai yono hinsinani ani tok bor phuru pura gin wngwi thangkha. Salo se mangnwi rok thwisio hwnkhe ba. Hwnkhe aboni bagwi no tok bahan rok hoite wok bahan to sanani hamliya gin wngmani. Abo bo haino salsa o wok ayang dol bai wok thwio hwnwi nai thanglai abo. Ei sum togwi tongo. Ei piyaj hwnkhe to already raino paijak. Hwnkhe risum, piyaj, hasing hwnkhe to tongna nango mangso. Hwnkhe bo kwrwi hwnkha hwnkhe mui bahai wngwi nai thokya wngta. Hwnkhe ta kaisa hwnkhe gorom mosla, gorom mosla bo tong nango. Ang chamani khe gorom, hwnkhe risum, piyaj, hasing. Aswk tongkha hwnkhe na, ang kaphi tei kunu mosla rwya. Ui baksa kalo jira rok akorok rwisa pho. Hwnkhe omo swk rwkheno wngjago, kaphi wngjago. Tabuk khe ko gorom rwbai, gorom rwkha ko. Ang khe bui khe last o gorom rwo, tabuk jira rwo. Gorom khe bui last o rwpho, tamo khe ang khe first o no rwi songo. First o rwi songo khe pura munwi motom bahai wng tongkha. Bahan bising habai ya bo wngwi. Baksa khe munwi yakui rwta gorom. Hwnkhe tabuk khe thok rwnai. Hwnkhe thok rwkha, taisa rwdi. Hwnkhe ang ko salsa omo haino, omo hai kheno songmani, abo khe wok bahan, wok bahan bai chakumra songmani. Ko ang ko tamo hwnai, ko thok rwyaui songmani, thok rwyaui hinwi se saimaya ang. Olo ko mangso hinsinani, ko chaui yakui mairang mijilya ta, mui mijilya tamjani. Hwnkhe Tangwi mangso ba tangwi mai abo mijila, abo mijilna dorkar ba hinwi. Tangwi mijiliya hinwi uansukmani. Oro thik uansukmani thok, jang thok tumani thok khulukjakya nahadi. Hinkhe aphuru se ei muitu man nahadi thok rwjakya hinwi. Tokphano thok rwjakya phano mui thokkha kahamno. Hinkhe ang uansukmani khe thok kwrwi phano chwng mangso rokno songwi chai mano. Hinkhe ang jora twi thok nangjaya ta. Thok kwrwi bo songwi chai mano wngkha ba. Thok tongmani hinkhe kaisa dati bo mung ta, mui bo kaisa si tongo. Tabuk boksa sinai, nai tongdi. Hingke tabuk khe boksa jinai, boksa rwkha. Hingke tei potsa hingke yang takhum bwtwi, takhum bwtwi. Nangno kaisa content hai kwlaio, hingke takhum bwtwi kuyang. Takhum bwtwi serjak tongo oro kisa. Salo twi tham twi bwrwi khe twi bwla. Hingke omo khe korok tei potsa. Ko sobai bai ko deraso songjak mungsa tongo. Ko sobai chasinai chini. Ko koloi naigena. Bahai wngkha. Kolkha. Tamo first koloi naiyo. Bahai wngkha. Kisa kisa khama hai chini tongkha. Abo muino first kolkha hwnkhe kisa khamsi chicken kisa kolna nango, tamo khe hai kolkha hwnkhe bahai rok wngya, tei baksa thok kwthwng rok bahai wngo, kisa logi logi rok kolkha hwnkhe. Bahai wngkha, naidi. Tei waisa khulok phikena. Bwtwi khele riya se, bwtwi kwchakhumra bwla hwnkhe chakhumra bwtwi riya wng songo. Guys, naiphikena tei waisa. Bahai wngkha. Kisa khama hai sini tongkha. Hingke guys, tini bagwi aswk sinai. Hingke to tabuk mairok chagrana. Tini hor wngwi thangkha motamuti. Hingke tabuk 10ta baisi tongkha, 10ta rok wngkhana. Bazar thangmani chang hor motamuti hor wngkha, sanja wngkha, hingke bo bazar mwkhwtwng abo khaikha abo. Obo nokha hai kheno motamuti time thangpaikha hingke ba. Hingke tini bagwi aswk sinai. Ani video no chajagwi tongkha hingke like, share, comment tei subscribe khai rwdi. Hingke ani hingke thas wngkha. Hingke naidi ko. Baksa khe chakhumra bai chaya, hingke chakhumra bai bini thokjago. Desi wngwi bo wok bahan wngwi bo ang chakhumra bai chao. Aluk rok bai chama kom. Hingke norok bo songwi chai nini ma hai khe. Ang khe ma hai khe thokjago aboni bagwi no. Hingke ani video no chajagwi tongkha to like rwdi kisa. Aswk sinai. Jotono no hor kaham.